kha. Tini chwng phai sokphaijak chini Sutarmura bisini chini takhuk okra Subudh Debbarma, Sudhir Debbarma, boni thwimani kok khanainai chwng tini phaijak. Boni bwsla bo tongo chini logi, tamo khe bini bumung? Ronbir Debbarma. Chwng bong nukhung phainai tini, ai, bono chuba phaikha. Tai bwskangni condolence phainai Robibaro. Chwng tai bono, ai, boni sraddho o, boni babuni sraddho o, chwng condolence o, chwng ar phaiphina haini hai. Boni bagwi chwng tini oro phaijak. Ani logi tongo chini sub zonal chairman, chini YTF ni vice president Durjoy, teibo leaders rok tongo, chini Gongwa tongo, kwcham Tipra Motha founder, teibo chini leaders rok tongo Prashanto song. Chwng tini oro phai sokphaijak. Tamni hwnmale borok ni je bipodo kalai tongo, je chukya, a nukhungo thangwi chubanani, omoni chwngno bubagra phwrwngo tei thangsa. Chini chubamung bisingtwi je thangsa phai. Thangsa jodi tongkha khe chini manthai mannai, chubamung phaikha khe chwng thangsa o thangnai. Khe chini main naharmung khe tamo chubamung tei thansa, thansa khe chini dophano yoksama rwnani. Omo chini naharmung.